Salam la famille, hena mndru pveka ya ungu tsaho costume za mariage, mdjo djo ri contacter ya he numéro djo hita yapvo. Mndru na ripare, hau ya rere message. Eka mfano, we bwana harusi, wandzo costume za huwananyaho wapvae, ri contacter, ngaridjo mfanyiyani ha bei ya urahisi. Eka mfano, we bibi harusi, wandzo wano mahaho wapvae tenue za sawa, utsone ndziro, ri contacter, ngaridjo mvazani costume zidjoka bona bien, ha bei ya urahisi. Allez, let's go shopping, e nomboro ngiyo yapvo, na mpare. Allez, ciao, ciao, la famille. Mes très chers. Les Mahorais, les Mohéliens, les Anjouanais, les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Namnadje mndru adjo kahundra papier watsina Pacs, au patsina ukana afanya mariage, na nge harimwa entsi ya Ulaya? Na wendji bise ukashindi waidjua parce que c'est pas vraiment connu. Hau ngapvo wako idjua sha uhi négligé. Eka mndru hatimizi 10 ans harimwa territoire. Donc 10 ans, be, peu importe, reka ya hulola, reka kudja lola, reka uza, reka kudja zaya, reka upacs, reka kudja pacs, peu importe. Sha eka ngauna 10 ans harimwa territoire français, uhena possibilité ya udemander titre de séjour vie privée familiale. Ndzia hindri ni mndru yadjo ka upvira? Sha harimwa ze 10 ans, zo ladhimu mndru adjijustifie. Parce que pvanu, kuna kodjamba eka ngami pvanu depuis 10 ans, il ladhimu toujours des preuves. Ye mndru pveka yao apvasa yinu hadja ha visa. C'est très simple, kaudja avec visa parce que wanu ngwadjua ngwana trace ya ukaya hundjia harimwa territoire telle année. Après, mais maha ila pvira pvala, il ladhimu udo justifier. Mathalan, ngauna avis d'imposition, de mana rakamba rangu mwando ni hula, ukaya on est un sans-papier, mais on n'est pas sans droit. Ngauna avis d'imposition, kina huze utsifanye. Idjo kiri ka ngufanyo hazi, madera mbi hala, ngauna ze fiche de paie. Ngauna ze facture za téléphone, ngauna abonnement ya TCL, hau ya hindri ni, ngauna ze billets za SNCF, ngauna ze facture za hulopitali, ngauna courrier za administration mbali na mbali, ngauna ye ze facture wakahula ze courses zaho. Izo pia izo preuve. Izo pia izo preuve de mana kaya eka mndru hadja harimwa ye ntsi yinu, yo hikima ya haku, eka mathalani zila heni ndrongo mndru yafanyao, mndru hado zistocker. Parce que mkatsudjua. Mndru atsintrine fidjo bale ungapvo dossier zindji pvanu. Voilà, et ze factures zila ulo nizo, mndru stocker. Parce que lelo ngauna séjour mndru kule udjukiri usikeniyo. Nengu tsaho udje ujustifier imaha ila. Yeka idja leo mfano, o préfecture djo mkiniha, wahara ye dossier yahaho. E mndru udjo kuka mndru hindri ni wakati uwo. Ngasi harimwa ye admission exceptionnelle. Ndazira ramba ukaya zinu, eka ramba admission exceptionnelle, hama de heli yonisao, ndo ukaya, zinu situation kao kasi automatique. Zinu ndrongo kao, o préfecture ngwana possibilité wa hurégulariser, comme ngwadjo djuwa tsi hurégulariser. Ah, non, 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 non. Ewa. Non, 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 non. Mbapvi yo non et non. Karina udjo kabo tsi djuwa no. Sha ngaridjuwa uka harimwa sharia, même si les préfectures wahantsi wa libre appréciation, même si les préfectures ngwana pouvoir discrétionnaire, sha wahe encadrement. Wahaye amba nuka bo abus de pouvoir. Relezendro. Kana ukiri préfecture yadja hurefuser ndrongo yatsi justifier. Eno wakati yadja hurefuser ya séjour yaho, lazimu yanike motif. Tsiwambia ya ukaya le suala ilo ngamina le djawabu lahayo. E motif ila de tsongezao, ika honde urenge avocat yende i conteste. Yaonese ka non, pvanu préfecture, certes, mkana pouvoir discrétionnaire, mais ngapvo erreur d'appréciation, harimwa décision inu. Mwenyezi Mungu naripvuwe ne ze retombées mbi, ikao ngamlalo tabirini ne ziona. Parce que lazimu mtene compte ndrongo fulani, heli fulani, heli fulani. Certes, ngiyo exceptionnel, certes, ketsi automatique, sha ketsi onesa ukaya pvo préfecture ngudjo uka ufanye ziandzao. C'est son travail. Ketsi automatique, ngudjo djuwa hunike, hau yatsi hunike, sha hata nawo hantsi zo possibilité ya ukaya uconteste. Eka uharaziza, ngaone zi éléments ya uka ushindwa beka non, non. Pvanu kweli uniharaziza, sha pvanu tsikana droit ya hemba hindru yinu. Mimi ntsuka CP1 hata 3 CP1. Mutse. Assalamu alaikum, watukufu, wandzani, mafani, djamaa. Mimi ndo la artiste wahanyu Ridhwa. Tsirenge wakati unu nidje pvanu, rihashirishana. Nimweshelezeni zahe ye pub ikao nde zunguliyao, yahe concert yahangu, ikao ngedjo ka ho mdjini Lyon, le 18, samedi inu raiba uso, inshallah. Nyi mwawaruma mwalindao na mrentsi wa utungu, ye shabu hashabe wa mshirume hawangu, na utsatsi dja uhundra na mremgu. Mrentsi ye matso male no hamba na mibangu. Wasila wo kwana shukuru.